Yɛn Nuääri go̱o̱rä jɛ bia mi a gua̱a̱mä bia jɛ tit a gɔaa. Wä dee leth inɛ mɛmɛ ci kɔn dakä ca nɛy ti ci thil luɔtdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Jinuɔɔp kɛɛliw. Wä dee jiääk ɛmɛ gua̱a̱th ɛ bëë raar thi̱n ɔ. Kä ŋäc kɔn dee puc ɛ gua̱a̱th ɛn bëë raar thi̱n. Wä kä ɣöö nɛnɛ i̱ ca ŋaŋni ca kɔk kɔk, i̱ ca ŋaŋni ca kɔk kɔk, ca gat kuɔth ca jɛ kɔk, ca bo̱th bol ca jɛ kɔk, ci nɛmɛ tenɛ ca jɛ kɔk. Ɛŋu ci liɛl an naath la ko̱o̱k ɣɔn garɛ mɛ la kuak ɛn nɛy ti bi liɛl an bɛ ŋɔth ɔ. Ɛŋu ci kɔn naath la kɔk ɔ? Mɛ la kuak ɛn naath ɔ ti bi liɛl an bɛ ŋɔth. Kä pär kɔn kɛ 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 naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛn Junubin ni kɔ̱kiɛn pär kɔn kɛ kɛ kɔn Nuääri. Mɛ diaal wi̱i̱ ni riɛt kɛ ɣöö i̱ ca na kɔk ci kɔn rɔ cu jakä leth kɛ wäät mi thil luɔt. Wäät ɛmɛ ŋäc yɛn gua̱a̱th ëë ben raar thi̱n mëëdan. Ɛ 2013 kä wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar office. Wäät ɛmɛ ɛ jɛn wäät ɛnan ci kɔn destroy ɛn tämɛ. Cɛ kɔn destroy. Ca ŋaŋni ca kɛ kɔk, ca ŋaŋni ca kɛ kɔk, nɔmɛ kɛ nɔmɛ ca kɛ kɔk, ɛ jɛ lɛl kɛ nɔmɛ. Ɛŋu ci liɛl lan, ɛŋu ci liɛl lan naath la kɔk ɔ? Mɛ la naath ɛ kɔk ni nɛy ti bi liɛl lan bɛ ŋɔth ɔ. Ɛŋu? Kä ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱ yio̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɛni kɛn. Wut mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mëë kuakä investigate mëëdan. Kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ corruption mëëdan. Kɛn diaal ca kɛ jiäk tec kä ɣöö cikɛ kɔk kɛ tec kä Kenya. They are neighbors. Ca yio̱wkiɛn jiäk päär kɛ kɛn diaal. Salva Kiir Mayardit mi kɔk ɛ na Riek Machar tëë di cä naath kɔk ɔ. Riek Machar tëë di cä naath kɔk ɔ kɛ ɣöö yio̱wkiɛn päär kɛ. Cikɛ kɔk ɛ tec kä Kenya mɛ ca wä guic kɛ bɛ̈ŋnikiɛn ɔ tëë rial mi ci ri kɛ nyi̱th jiök. Ɛŋu ci Riek Machar naath la kɔk ɔ? Mɛ la kuak kɛ ni nɛɛkɛ mɔ. Nɛ täämɛ jɛ cua lo̱o̱k go̱o̱k kä kɔn mi lɛ kɔn a use ni ciaŋ ni ciaŋ. Ayo, ca Bärɔn kɔk, ca Gatkuɔth kɔk. Ayo, amäni ɛn bär tin tɔt ɛ kɔn, bär tin tɔt ɛ kɔn tin ji̱ gaak kɛ naath kä Kenya. Ci liɛl an duɔl pa̱a̱r bä kɔn Nuääri i̱ yɛn i̱ cikɛ naath kɔk ti ba liɛl wun bɛ ŋɔth. Bär ti tɔt ti tɔt kä Kakumɛ ti thil luɔt ti kui̱ kɛn kuɛ anan. Mi cikɛ naath ku kɔk kɛ nɛy ti kɔk kɛn kɛ tɔ̱ bä, ɛŋu ciakɛ la kɔk ɔ? Kɔn nɛy ti tɔ̱ ca rɔ pɛr pɛr i̱ ba ka kɔakɛ bikɛ liɛl naath ŋɔth. Mi ci bɛr kɛ ku kɔk, ɛŋu ciakɛ la nyɔk kɛ kɔk nɛy ti kɔ̱kiɛn gölä mɔ? A jɛn te kä Kenya, a jɛn te dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ mɔ tämɛ mɛ däkɛ ciɛŋ yɔal i̱ Gambɛlɛ nɔmɔ. Däkɛ kɛ jɛn wäär kɛ ɣöö i̱ ca ŋaŋni kɔk, i̱ ca ŋaŋni kɔk. Garɛ ŋu cia na kɔk ɛ Nuääri? Garɛ ŋäth kɔn ŋäth yɛn garɛ Nuääri mɛ ci yɛn na kɔk ɔ. Kä yio̱w lätni kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛni a ro̱l ɛ ti nɛy thi̱n ɛ mi la yɛn a liŋ tëëk mi la cɔal kɛ FBI, tëëk mi yɛn a liŋ cɔal i̱ CIA, tëëk mi la yɛn a liŋ cɔal i̱ detective. Yuɔ̱th kɛ ni yio̱w ɛn ba na kulɛ nyuɔ̱th gua̱a̱ perpetrator. Yuɔ̱th kɛ ni yio̱w. Amäni ɛ Bin Laden mëë wa jek kä Afghanistan after 10 years later kiɛ 20 years later mëë wa jek kɛ yio̱w ɛn gari. Ca dhɔl ti ŋa̱r kɛ kurɛ ca kɛ wä jek kä dhɔr ɛmɔ diɛw kɛ jɛ, diɛw kɛ jɛ wa jɛn te liɛl Bin Laden thin ɔ diw CIA iɛ jɛn. But they are not sure. Kɛ ci kɛn a go̱r bikɛ relationship diɛn kɛ Pakistani ci kɛn a go̱r. Ci kɛn a go̱r bi kɛn a yar. Cua dhɔl wä jek kɛ kur la ram wiam wä kɛ kuɔr. Ayo, ŋäc yɛn wi̱cdɛ dan ɛ ci World Trade Center däk, mɛ cɔal i̱ Bin Laden. Cu jiɛc a America wä nɛ mi ciaŋ a moc kɛ kudaarɛ wä dee lar. Ɔ, wä kɛ kudaarɛ wä kɛ te thiak thiak. Cua moc kɛ kudaarɛ wä. Bee dhɔn dhɛ yi thor mɛ tekä bok mɛ ca wä bi ŋuar kä bok mɛ ca Bin Laden ku bɛ näk. Ci kɛn wä kal ɛmɔ ciɛ nɛn kal ɛmɔ, kal ɛmɔ jɛn kal CIA. Kän kal ɛmɔ jɛn kal ɛmdan, amina, a jɛn kal ɛlɛ CIA a diɛw ni ciaŋ. Ca wä kal ɛmɔ kal wut kɛ mëëdan ɛ näk America näk kä New York. O, ɛn jɛn ɔ. Cua cor yɛn ni camera ni diaal thi̱n. Mɛ bee ba mi la cɔl kɛ ni, mɛ ŋa̱t SEAL team mɛ ba jak, mɛ ca wä confirm. Kɛ wä ci CIA ɛ ŋa̱c ɛ wä dhɔr ɛmɔ jɛn cieŋ, lakin they are not sure. Kä ba lɛl i̱di. Cua cup i̱ ji̱ ŋä dhɔl ŋa̱r ca ŋä mi kɛ yio̱w. Kɛ yio̱w kɛ tɛl lɛt wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛt ni rial. Mi ɛ ji̱n i̱ ci yio̱w bi yuuth i̱ ɛ ji̱n guut pa̱ny i̱ ti ŋu. Banɛ lac ni kɛ lac jiöm ci thiec cam kɔn Nuääri. A jɛn kulɛ lac kɛ kɔn ɛ bä. A jɛn kulɛ lac kɛ kɔn ɛ kä ɣöö i̱ kɔn i̱ ca ŋak bi kɔk, ca ŋa dee kɔk, ca nɛmɛ. Ku jɛl ni muɔr wä ya ca i̱ kɔn ŋäth ya. Ca ji̱ kɔn ŋäth. Kɔn Nuääri dee kɔn wɛɛt ɛmɔ tämɛ ca kɔn jakä leth i̱ ca ji̱ dee kɔk. Okay, kä mɛ kuakä nɛy ti wa liɛl an ŋɔth ɔ. Mi te dan kɛ duɔ̱ɔ̱r mi thilɛ wä ci kɔn ɛ selfish. Ci kɔn ɛ daar, ci kɔn ɛ ko ɛ daar nɔmɔ, ɛ daar kä kɔn. Mi ji̱n ci rial bi thop bi a bi raan kɔk mi bi liɛl gaar ɛmɔ ma la yan nɛ wä wä lɛl. Then what the hell are you? Ɛ jɛn kualɛ jo̱o̱c ni Riɛk Macar. Kä Riɛk Macar puɔ̱nydɛ mëëdan ɛ jɛn ram mëë kɔakɛ. Kɛ ɣöö jɛn ram mëë cam yio̱w kumɛ kä tëë dɔɔr kɛ kɔn kɛɛl. Ɛ jɛn ram mëë cam yio̱w kumɛ la ja̱ŋ kɛ kä yio̱w. Yɔrkɛ duelɛ piny kä Nairobi. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë thi̱n ɔ ka̱m jɛ yio̱w ti 500,000 kä South Africa. Ba security ɛ gaŋ jɛ wä yɔr piny, ba kuɛndɛ wä yɔr piny, ba duelɛ wä yɔr piny. Ɛ jɛn ɛ cam yio̱w kumɛ. Ci wä dɔmɔ cua mi ca duk nɛnɛ dial a yio̱w ya na kɛ. Shut the hell up, you idiot. Huh? Bär ti tɔt ɛ kɔn kä Kakuma te cia nyieny kɛ kä tɔni. Ca yɛ nyuɔ̱th mi yɛn ikɛ jɛr puɔ̱t ma kuëëk ni mi ŋa̱t kä tɔŋ yɛ liɛm. Ikɛ ɣöö ca na kɔk mi ca kɔk ni police ni Kenya. Tëëkɛ police ni tëëkɛ kä police ni Kenya rɛy a kɔk tɔ bä nyuakɛ lɛl yɛn kɛ kök. Te dun mi cia mat gua̱a̱th kɛl dee yɛn bär leny. But kɛ lo̱kdun kɛ ɣöö mat yɛn te dun gua̱a̱th kɛl. A jɛn kulɛ cärä kɛ yär puɔ̱t ma kuëëk kɛ jɛ mɔ. Aa? Wäät kä ɣöö ca na kɔk ci kɔn ɛ yuuth ɛ ni ciaŋ gat ciɛ mari. Ɛ jɛn däk ciɛndan ɔ. Ci kɔn ɛ leth kɛ jɛ. Guic kɔn rɔ kɛ kɔn wut pany ni ca kɔn dee kɔk. I̱ ci kɔn na dee kɔk. Ti wä na nɛ kä kuak kɛ na ti ba liɛl an bɛ ŋɔth ɛ kɛn. Wäät ɛmɛ tiɛt ɛ jɛ ɛ wäät mi too dangerous. Kɔn banɛ yio̱w banɛ kɛ yuuth. Yio̱w kɛ kɛn yuuth kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɔ̱ni. Tin bi duŋdu mɛn go̱o̱ri bi a jek kɛ kɛ. Kä mɔ la raan a jɔr kɛ mɔ bɛ raan wä nɛ kä ya mi ca mi kɛ. Yio̱w mi yuɔth kɛ kɛ. Mi yuuth kɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn gölä ɛŋu ci kɔn kɛ yuuth ɔ. Yuɔth mɛ yio̱w. Ci kɔn rɔ dee jakä leth kɛ a bärɔ ja̱a̱n nak kɛ ikɛ ɣöö ca na kɔk. Kuak nɛ na. Ti ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ la̱t ikɛ thok nath kɛ thok rɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ wee kä wee ca na kɔk. Gar cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu la naath ɛ kɔak ɛmɔ ti ba kɔn mi näk ci kɔn na la kɔk ɔ ti ba na wä näk. Ɛ jɛn jiäk kɛ Gambɛl ɛmɔ ta̱a̱ pa̱ny. Dholi diaal ɛ kɛn i̱ ca na kɔk ber, okay. Kukɛ la ŋa̱n la bäkɛ yɛt ɛ ba yɛ bä näk ti ca kɔk ɛ ber. Ani kɛ kɛn yɛn Nuääri ɔ kä Nuääri tɔ̱tɔ̱ tɔ ca kɔk tɔ̱ni lɛl ɛ kä lɛ kɔk koc ci kɛn ɛ rial ɛ kɛ ba ka kɔakɛ. Nuääri rɔ kä Gambɛl ɛ tɔ kɔakɛ kɛ yɛn Nuääri bä. Bikɛ liɛl ber lɛ wä ŋɔth kɛ ɣöö kɛn la ka kɔakɛ kä kɛ ber kä kɛ wi̱caŋni kä kɛ dhuaŋni kä kɛ ŋa̱ni kɔakɛ kɛ bä. Mi ci ber kɛ kɔk that mean la ka kɔakɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Kɔak nyɔak akɛ kɔk bikɛ liɛl ber wä nyɔk mi ŋɔth kɛnɛ. Mi that mi jɛn lɛ wɛy nɔmɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ la̱t ikɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma thiec jɛ nhiam mɛn go̱o̱r ɣöö la̱th ɛ nhiamdun gari wäät kä ɣöö ca na kɔk cɛ ji̱thä cɛ jɛ ŋɔ̱ŋ kä tɔ kɔn ca kä leth. Ku Riɛk Macar a create a logo mɛ mëëdan kɛ ɣöö bi kɔn ɛ nɛy ti leth ti thilɛ mi banɛ lɛ think about it. Kä ca kɔk dee kɔk kä kɔn Nuääri. Shut up. Kä nhɔk kɔn meth. Tëë ram leny na kɛ daar ci duɔk wun Nuäärä. Ma la liŋ i̱ daar, daar mi jɛ daar Gatluak Paŋuɛl. Gatluak o, Gatluak. Wun Nuäärä daar a leny ni Gatluak Paŋuɛl. Kuɛ daar a kuɛ jɛ la kuurɛ, kuɛ jɛ la kuurɛ. I̱ yɛ wut pa̱ny jɛ lɛ giit giit nɛnɛ. Kä daar a leny ni Gatluak Paŋuɛl. Gatluak o, Gatluak, Gatluak Paŋuɛl daar a. Gar daar i̱ leny a leny a thɛɛn leny thɛɛn dɔ nyɔk ku dhuuc. Kam ka jak kɛn bɛr. Mëë yakɔ buɔ̱ny duɔ̱ny mac ji̱ kɔn ɛ thɔr nya ciaap wa i̱ Gatluak i̱ Gatluak yaw. Dulä buay ciɛ dhaar ɛ dhaar ɛ wä la tek gim gim. Gatluak cɔl nyaŋ gat nyiet i̱ yaŋ ma yɛr ɛ dieth piny cɛ lac kä nyan i̱ nyiet yäär nyi wuɔt ban jal pay dhuɔr. Yaŋ ma yɛr ɛ dieth piny ɛ dee ɣɛl ɛ lɔŋ ɛ dee ɣɛl ɛ dee kuɛt. Ɛ jek cɔk thor bɔ jek rɔ koth rual a tɛɛr kor ma rual. Guk ɛ lo̱c rut ɛ kɔn ɛ no̱o̱ŋ dhor bi ɛ lul jönön. Bi cok kɛ mɛ gat pa wi̱i̱ ca kɔaŋ no̱o̱ŋ ba lel. Nyɛ liɛth jɛ ŋäc cɛ ŋuɔ̱ŋ ɛ kan. Ca kɔaŋ mɛ lat kɛ lo̱k mɛ la guirɛ. Li̱t guirɛ ɛ dɔk kac kɛ lac hi̱ hi̱. Ɛ jɛn i̱ cɛ wut dɔk ɛ kac ɛ Gatluak Paŋuɛl. Cɛ wut dɔk ɛ kac dhɔr ga wäär. Li̱t guirɛ ɛ dɔk kac kɛ lac cärɛ kɛ jal pua̱t ba kuɛɛl. Kɛ ni mi ŋa̱t rɔ tɔ̱ŋ liɛliɛm. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p i̱ lat kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛnath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ma thiec jɛ mɛ nhiam a wä kä kɔn diaal kɔn Nuääri. Wäät kä ɣöö ca na kɔk leth i̱ wäät ɛmɛ kä ɣöö ca na kɔk mɛ canɛ jakä logo mɛ lo̱k kɔn ɣöö lät kɔn rɔ kɛ jɛ lät kɔn rɔ kä mɛ. Banɛ lac ni kɛ lac jiök mi ci thiek cam kɛ jɛ. Ɛ wäät ni pɛn jɛn a bat ɛ wäät ni pɛn in a has. Unless we change the courses. We must change the courses. Wäät kä ɣöö ca na kɔk nɛy dee ya kɔk rɔ kɔaŋ ni kɛ bikɛ liɛl nath a wä ŋɔth ciɛ ma la ka kɔak ɛmɔ. Bikɛ liɛl a la bä ŋɔth. That mean kɛ nɛy dee la kɔak kɛ ni kɛ canɛ kɔk bä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛn ni rial. Example ɛ cä kam yɛmɛ. Kä America mi go̱o̱r kɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r la̱t kä cɛ rɔɔdɛ tɛ̈ɛ̈ la yuɔ̱th kɛ ni yio̱w. Ba jɛn ɣel ɛnɔmɔ ba liɛl yɛn moc kɛ yio̱w kɛn diaal. Ba la̱r kɛ cäŋ dee rɛ kɛn anɛ kuɔny. Mi ji̱n ci yio̱w dee yuuth ya bi raan kɔk kɛ kɛ. A ba yuuth ni kɛ jur ba liɛlan kulɛ bä ŋɔth. Ɣöö yɛ a lacdan kɛnɛ ni guëë nuɔ̱ɔ̱ri.